Bible si Tingwang lad le chiujiu aliuniu malum taksai, Bible si inerrant kamaobo ha-e chiujiu aliuniu siga chapting ra ta-e, khatdi Bible si Tingwang gu ladkeng, direct Tingwang niu Bible gu writer maitu achiujiu katikhaijiu Tingwang gu ladkeng-e, sisi Tingwang ladkeng siak-e chiujiu aliuniu sibo lamga chapting ra pathao-e, khatdi Bible si palam hinaga aliu gu ringting, aliu gu malum, aliu ngamkam hinaga Bible niu final authority-e chiujiu aliu sikam chap kara ta-e, khatdi aliu Christian mai ringting khatdi Tingwang maken dechiu kam madi ralo, palam hinaga Bible si chiajiu raokhai mide chiujiu aliu Bible ga mangiu khai ra ta-e. Khatdi Tingwang lad haise Bible si wadaodi malai lanlakbo, kali lanlakbo, tingtheng tingtheng Tingwang lad le chiujiu aliu palam hinaga pawan machangga aliu lungchun aliu makumga khaira ta-e. Chamaina gu makum, chamaina gu tacheng-tajai niu Bible riga khangsui makge, Bible niu pawan machangga chamaina gu makum khatdi chamaina gu tacheng-tajai riga bam tantan ra-e. Aliu Christian mai ringting khatdi phumling gu ngao kasa changbo haisira Bible tu pawan mana mibo, khatdi Christian mai ringting gu khatdi phumling gu ngao wi kachangbo haisira Tingwang lad tu si pawan makubo hai view of scripture si-e. Christian mai ringting dechiu kaokiu ralo, Christian phumling dechiu kaokiu ralo sai Tingwang lad pawan manabo ga-e kao karabo haise, haisi ronna-e puiki kaorabo puiki se. Christian mai ringting khatdi Christian mai phumling dechiujiu chap ralo chiusai Tingwang lad pawan makubo ga si-e. Aliuniu pawan machang aliu piga aliu makumga khairabo para kathiubo khatniu phumling gu papi pampao Jesu Khrista chunning haise phumling ga khatdi naringting aringting ga dechiujiu tadkiulo sai paladkeng Bible gasu niu-e. Kakibo chamaina gu program, strategy, tacheng-tajai, makum ningting ganiu makge. Phumling gu papi pampao gu pachunning gu program haise gu phumling ga khatdi pamai mai Christian mai khuga dechiu tadkiulo sai paladkeng gasu niu-e. Aliuniu haibo lamga para thiujiu makum mui gira pathao-e. Delo sai Bible gu kanambo ariak khuangga, kanambo chapter ga, alad haise khoimei khowangbo sui makge, khoimei khowang sai padam se bamme chiujiu aliutu masanjiu warning pikhai bamme. Sijengniu Bible si palam hinaga authority bamme, palam hina leng chejiu dinkhai mide, haise Tingwang ladle, malai lan ralakbo ladle, khatdi Jesu niu gu phumling ga khatdi pamai mai ringting ga pachunning haise paladkeng ga